Salamo se lau fatasi, o le tatalo ia saunga le mu, o le salamo a tavita. Ieo vai, ua ovala au atu i ante oe, ia vave ona e a fio mai i ante au. Whaafafonga mai lo uleo pe a ovala au atu i ante oe. Ia saunia lau tatalo e whapei o le mea manongi e mu i o luma. O le si lunga o ulima, ia pei o le taulanga e whai le afiafi. E o vai, ia e tu ina se leo leo i lo nei ngutu. Ia e leo leo i le whaitotoa o ula ngutu. Awana ili liu e se ina lo uloto i se mea leanga. Ne ia ufai mea leanga ma leanga sala, whaatasi matangata o e whaia mi o leanga. Awa fo'ine ia uai a lantou mea sua malie. Ia fasia mai au e le tangata mio tonu. O le alofa lava lea. Ia o ai mai fo'i o ia i ante au. O le sua au i lo ulu lea. E le alo ai lo ulu. Awa e fai pea la utatalo i lo lantou puapua ngā. E la fotu ina o lantou whaamasino i mea ngawa. E whaalongo mai foi lantou ia upu, a wae malie ia. Ua ta ape o mātou iwi i le ngutu o le tuunga mau. E peo la au ua vaevaea ma isi isia i le ele. Ae whaasanga o mata i ante oe, le ali ie, Yehova, o te whaalangolango i ante oe. Aua ne isa saaina atu lo wola. Ia e leo mai i ante au, a wale mai lei walantou tuu mo au, ma matasele e whaia mi o leanga. Ia pa ua e a mi o leanga i o lantou lava upenga, a ia ousaunga le mu antu lava au.